Kan geukoh haba bunoe. Lanjut Teungku Kafé. Lôn keuneuk deungoe jawaban dari Yang Mulia Teungku Fadlun mengenai jawab pertanyaan nyang lôn tanyong meunoe, Syekh. Leubeh eksplisit, leubeh jelas dan terperinci mengenai vonis kafir nyang gohlom berhukum dengan hukum Allah nyang na di nanggroe Aceh. Terkait nyan, meunyoe nyang laén setuju nyang peue nyang sampaikan lé Yang Mulia Teungku Fadlun. Terima kasih. Oke, langsung Teungku Fadlun, hana payah tanyong bak lôn, droen jeuet jaweueb langsung aju. Jeuet neukoh-koh haba awak nyan jeuet droen. Lanjut. Ya, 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 ya. Ya, jroh that. Jadi kan, inter apa ikhlas lagi tafsiran Al-Quran ayat Al-Maidah 44, 45, 47. Di sinan kan meunyoe salah tu neutegur bah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa man lam yahkum bima anzalallah wa ulaika humul kafirun. Wa ulaika humul zalimun dan munafikun. Nyan nyang kheun Allah keu lôn. Jadi sibarangkasoe di muka bumoe nyoe hana dimeuhuköm huköm Allah jikafé. Peukara teujeumah neumeuhuköm atawa hana nyan kon bak lôn, bak droen. Karena lôn hanjeuet lôn yak tham hak asasi droeneuh pakriban cara droeneuh uroe nyoe neuteurimong Pancasila atawa hana neuteurimong, nyan kon urusan lôn. Karena contoh jih uroe nyoe, Brunei Darussalam, lah, bak 1991 dinyatakan Islam kafah. Lat batat kayée batée di Darussalam nyan, Brunei Darussalam nyan, peu keu Cina jih, peu keu bangsa-bangsa mantong, peu Meulayu, Inggris nyang jak nyoe ka dijilheueh tanoh Brunei Darussalam, wajéb tunduk dan patuh kepada huköm Islam. Peu keuh jih ceurapée, peu keuh jih tikoh, peu keuh keuraleueb, wajéb tunduk. Ateueh nan udeb di bumoe Darussalam. Pakon uroe nyoe di Aceh, ibeudôh Cina ipukek lubô atau si sut luweue tu'en beuseue. Atau ibeudôh Batak isipak Quran. Hanjeuet tadrop jih, karena na Pancasila. Oke, disa ureuëng lam penjara ngon Pancasila. Ipoh ureuëng bak teungoh jalan atau ipake ureuëng dihuköm ngon Pancasila. Memang peukara ureuëng droe na Islam di rumoh, Islam di dayah, Islam di masjid, nyan keu lôn nyang ya peuteupat. Jadi ketika makna tafsiran dari ayat Al-Maidah bunoe, nyan kon bak lôn, maka inan geupeugah lé Allah, kon lôn peugah, Allah nyang peugah. Sibarangkasoe hana dimeuhuköm huköm Allah, sibarangkasoe hana piléh pareue. Peu keuh jih pat mantong, peu keuh di Afrika, di Kutub Utara, di Kutub Selatan, di Antartika, pat mantong. Meunyoe hana dimeuhuköm huköm Allah jih kafé, munafék dan zalim. Ha, jadi nyan kon lôn peugah, nyan Allah, payah neuk tanyong bak Allah. Jadi ketika lôn peugah nyan dipelintir lé ureuëng-ureuëng hana seunang deungon cara lôn vokal karena terhadap perjuangan Aceh, biasalah. Nyan geukheun pembunuhan karakter terhadap pribadi lôn, tapi lôn ka biasa udeb dengan cara-cara pembunuhan karakter oleh mental-mental lamiet atau peulom lamiet Belanda, peulom lamiet di miyueb, lamiet Jawa lom kan. Ha, jadi hana peukara doh. Jadi nyan mantong. Ha, jadi poin jih sibarangkasoe hana dimeuhuköm huköm Allah, berarti jih kafé, munafék, zalim. Maka nyoe ka iteubiet pernyataan barô lôn beuh tuléh nyoe dan bila peureulée rekam. Ka? Hanya gerombolan munafék dan kanibal nyang piep darah bangsa Aceh nyang pungo keu pangkat sipa-i. Neutuléh nyoe, neurekam, ka lôn tuléh meunoe ka lôn kirém. Nyoe kalimat barô lôn. Hanya kelompok, hanya gerombolan munafék atau ikheun cannibal bahasa Inggris nyang piep darah jawang bangsa Aceh nyang pungo keu pangkat sipa-i untuk ipiléh droe jeuet keu lamiet Jawa. Titik. Oke, nyoe pandangan Teungku Fadlun nyan saboh sisi ka geusampaikan berdasarkan firman Allah ya langsung. Cuman surah jih, kemudian geutanyoe uroe nyoe kon udeb lam saboh negara, tapi geutanyoe udeb di miyueb penjajahan. Nyoe tetap tersebut sinan dalam hukum nyan bahwa geutanyoe jeuet keu kafé, jih beuna penguatan pertanyaan jih teungku-teungku. Lanjut, bèk lôn nyang teumanyong suri jih nyan. Ureuëng droe nyang teumanyong. Maka pertama, izin mohon maaf lahir batin, Abu Raya, nyan langsung bak pertanyaan bak Teungku Fadlun. Pertanyaan lôn adalah, Teungku Fadlun, kiban status Aceh nyoe bak nanggroe Beulanda nyan? Kiban, sabab kon di Aceh kon hana geusahkan kedaulatan Aceh bak Sultan Mahmud Syah. Meunyoe laén-laén lagée Jogja, Padang, nyan na jiserahkan kedaulatan keu Belanda. Aceh nyoe kon hana, kiban bak mata awak jih Aceh nyoe status jih peue, ka beugabong ngon Indonesia, peue mantong status bak Belanda mantong pisah ngon Indonesia. Ya, hana mantong. Oke, Teungku Fadlun, sigohlom droeneuh jaweueb, Teungku Fadlun, ci lôn peukuat bacut. Bahwa persoalan Aceh geutanyoe memang mantong status kedaulatan dan kemerdekaan. Mantong nyang status kemerdekaan dan, tetapi realita jih uroe nyoe 78 thon geutanyoe udeb di miyueb penjajahan Indonesia. Nyan realita jih nyan. Uroe nyoe deungon menggunakan mandum peralatan administrasi nyan negara Indonesia. Silakan Teungku Agam. Oh, alhamdulillah. Nyoe kan saya sharing ya, supaya beujeuet keu ileumèe geutanyoe. Meunyoe pih salah, nanti jeuet neutegur, hana peue-peue. Jadi, berdasarkan Konferensi Meja Bundar, 27 Desember 1949, lôn ulang sigoe treuk. Karena nyoe fakta sejarah dan sipa-i keudroe pih diakui, termasuk Presiden Soekarno diakui. Dan Sultan Syahrir diakui, kecuali presiden-presiden ureueng likot nyoe hana teupeue lôn. Berdasarkan Konferensi Meja Bundar di Care House di Den Haag, bak tanggal 27 Desember 1949, nyan penyerahan RI sikheun Republik Indonesia Serikat. Wilayah jih Jawa Teungoh, Jawa Timu, Yogyakarta dan Madura. Hana itamong Aceh, hana itamong sama sekali. Peue urusan ngon Indonesia uroe nyoe? Nyan kan ikheun annexation, pencaplokan yang dilakukan oleh Soekarno. Padahai pada saat penyerahan kekuasaan nyan, yaitu RIS nyan, oleh Jenderal Van Mook kepada Sultan Syahrir, delegasi Indonesia nyan Sultan Syahrir. Oke, sedangkan Soekarno, nyoe ka lheueh taulang-ulang padahai jih, nyoe ka lheueh hana peue-peue, jeuet keu mata pelajaran ulangan lah. Jadi Sultan Syahrir nyan yang berhadapan dengan Jenderal Van Mook di Care House Den Haag idéh. Oke. Sedangkan Aceh, Sumatera, mandum hana itamong Teungku meutuah. Pakiban cara Soekarno pada saat nyan mantong di-drop di Bovendigul, di West Papua. Oke, atau Merauke pat. Nyan di tawanan perang. Karena Merauke mantong dikuasai oleh Belanda, ikheun Nederland Indie. Nederland Indie nyan Hindia Belanda artinya. Pakon ikheun Hindia? Karena pulo-pulo Hindu nyan, nyan Indonesia arti jih pulo Hindu arti jih. Bèk Indonesia kadang hana muphom. Watèe berdebat treuk, nyan ipeugah treuk nyang kon-kon treuk, watèe tapeutrang lagèe nyoe. Nyoe ileumèe padahai kan hana ipeurunoe lé bak sikula Jawa. Nyan i Aceh nyan ka jeuet keu Jawa ureueng jeuet sikula bak Jawa. Man droe Muhammad Fadlun, oh, beureuji Jawa ureueng nyoe ka kali. Sabab ka tameurunoe lé di Belanda. Jadi, uroe nyoe profesor doktor nyang peungeut bansa Aceh nyan hana makna keu bansa Aceh, karena jih hantom iteuntang dan hana ilawan lé sistem Indonesia nyan. Peukara uroe nyoe nyang geupeugah lé Teungku Syeki nyoe, terjadi sistem penjajah Indonesia mulai dari Lat Batat Kayèe Batèe dikuasai lé awak nyan, geukheun nyan perampokan dan penjajahan nyang hana iteurimong oleh bansa Aceh. Man pakon ka terjadi 78 thon nyang geukheun perampokan, geukheun penjajah. Maka iteubiet kalimat penjajah bak ureueng muphom sistem dan sejarah peradaban yang dirampok oleh Soekarno. Jadi Soekarno nyan dianggap jajahan Belanda dari Sabang sampai Merauke, nyan dianggap nyan Indonesia. Peue dasar ipeugah Indonesia? Karena nyan dianggap jajahan Belanda. Nyan hana jeuet tateurimong oleh bangsa-bangsa di luar Pulo Jawa. Maka Paduka Yang Mulia Teungku Hasan Muhammad Itro sabe geupeugah, ketika Indonesia nyan, ketika Nusantara nyan bekas Belanda nyan, bekas jajahan Belanda nyan, nyoe dirampok ikheun annexation dan occupation. Nyoe nyan nilai supaya jelas. Tanyoe berdasarkan nyan pih diakui na lembaran negara Indonesia yang diterima pun pakon bukti jih. Bukti ya, na kalon uroe nyoe bak kantor sekretaris negara Indonesia. Di Istana Negara na, di Menseknek na. Bahwa Konferensi Meja Bundar yang tertulis secara sejarah dan sah ikheun legalitas, legal standing. Maka meunyoe na bansa Aceh uroe nyoe ya aku roi, dia mengaku roi bansa Indonesia nyan bansa nyang ka rhot marwah dan hana iteupeue sejarah nyan indatu nyan geukheun mengkhianati sejarah peradaban nenek moyangnya. Kampung ah? Man pakon uroe nyoe iteurimong mandum nyan dipaksa Teungku. Tuan lawai timbak. Icok atra teuh, dipoh geutanyoe, igantoe akidah teuh, nyan mandum dipoh. Nyoe haba-haba lôn lagèe nyoe, nyoe bagi antek penjajah paling hana galak ai keu lôn. Tapi hana peue-peue lôn lakèe beupanyang umu jak berhadapan ngon jih singoh. Insya Allah. Nyang keu meunan ilèe Teungku. Berdasarkan Konferensi Meja Bundar nyan bahwa Aceh kon Indonesia. Titik. Oke, super.